Hasteo salbrumno Bangladeshi hapmani koktwma kasawi tongo. Abo hai kheno sangrong sal horo Khwaigangi Kalibari amchaio chaya lama twi khe hasteo phainai khorokdok Bangladeshino arrest khalaikha Khowai Subhas Park Outpost ni police. एक, दुई, तीन, चार। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sangrong sal horo Khwaigangi bai khopjak Kalibari amchaini border bera basawi khorokdok Bangladeshi chaya lama twi khe phaimani hwnwi. Asolo huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Khowai Subhas Park Outpost ni police khorokdok Bangladeshino arrest khlaikha. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi teibo sai mankha, lai thanai taltham swkang border bera basawi khorokdok Bangladeshi chaya lama twi khe India hao haphaimani hwnwi. Abo hai kheno sangrong salo horo Khowai border twi Bangladesh o thangna phuru Khowai Subhas Park Outpost ni police bai arrest khlaijakha. A salni patimungno twiwi o kokno sakha Khowai Subhas Park Outpost ni OC Ranjit Sarkar. কিছুক্ষণ আগে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে সাসপেক্টেড লোক, যে জিআরপি চৌমুহনীর আশপাশে ঘোরাফেরা করছে। তো সেই ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা আসি এবং ছয়জন লোককে আমরা আটক করতে সমর্থ হই, যারা বাংলাদেশি। তাদের জিজ্ঞাসায় তারা স্বীকার করেছে, 2 মাস আগে তারা ত্রিপুরাতে এসেছে এবং দক্ষিণ ত্রিপুরাতে ওরা বিভিন্ন কৃষি কাজ করেছে এবং তারা এখন বাংলাদেশে যাওয়ার জন্য তারা খোয়াই দিয়ে খোয়াই আসে। Abo hai kheno borokno thanao twlangjakmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk Khowai Subhas Park Outpost ni police. Salbrumno hasteo Bangladeshi rok phaimano twiwi lukurok swngmung tisakha, Bangladeshi rok India o phainani bagwi Tripura hasteno de swnamkha doglam hwnwi. Abono twiwi tamo saktharmung nahorno haste haphang tei naimwthang bodol abo jorano kok sasinai. বাড়ি কোথায় তোমার? Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.